Conas atá go bhí sé sin go deasc éisteach faoin na pobl ar fad, agus beidir go nnéanana méid trocht ar cuid in na pobl atá anna gár do mochrísa agus go lim sé páirte gontu agus feictar dom go roiint daoine fós atá buinte leis na pobl. I dosach buire is as pobl gail ceantar glasnaín, túisgurt bhlách líam mé agus táimán a hása chuige sin. So nuair a leiríonn faoi sin, leiríonn faoi Scoil Móví, Scoil Caitríona, na Fianna, Scoil an Chathair léachtóireacht, agus an geantar ina omláin atá fós. Agus an son tá Ollscoil Chathair bhlách Cliath agus muintir fiúntar agus Scoil na Gaeilge maratánis. So tá pobl an na loidir an sin. Is dócha tá muintir fiúntar an seo ar bhaile agsúla, daoine bhí annar i Mullinsa agus daoine a tháinig agus mitse ag déanamh roinnt teagas gló, but tá anna hásta a bheith an sathaniuh. So gur míle maith agat as an gcuire agus déanam mis roin cainte faoi rudaí buinte leis an ArdOideachas ach beag méid deireadh deach ar ceantas na mórthróchtaí atá ann don oideachas go idirnáisiúnta ní amháin in éireann but ar bheann idirnáisiúnta in ngach cairn agus na hathrathe atá teacht ar an ArdOideachas agus cuid na deisina atá ann agus beidir go nnéanam méid pointe ag deir maidir le deisna atá ann do muintir na Gaeilge agus gur féidir libse beidir deis agus leas a bhaint as amachchasá. So I don't know will an clicker a gum but will se agad an son. Yeah, déanam mé, yeah, cínte. Okay. Níor hiag mé go raibh mé tréis sin í dhéanamh. So is soca an céad ceist atá gom ná an céad ceist agus beidir an tain ceist beag amach do ragra lever dul agus seo héit a sé teacht. So ná bhí fannacht. Right, for sure. Okay, shouldn't say good. An bhfuil an tóir oideachas go maith ditse agus go maith dúinge mar sochaí. Okay? So aine le freagra amach conspóid ag tá níthe go bhéad. But má hain tú go dtí an litríocht ar fad go dtí na tuairiscí académiachta the éiread mar sin an cinálíonn an freagra commónta tá ann in gcónaí ná tá sé go máún, tá sé go máún, tá sé go máún. Agus má haon tú fécinn agus a léibh na tuairiscí seo OECD agus mar sin de déir siad tá mar ordaíonn siad rudaí, tugann siad daoine le breis ranna, bhí níos mó airgid ag daoine, tugann sé leithnú aigna agus a lehéad agus mar sin de. So dar dealamh támuid de ceapa gohfuil an ArdOideachas go má do dhaoine. Agus nílim se chun asainn tú le sin, is léir nach bhfuil sibh se chun asainn tú le sin, so leanamid leis. So, tagamid go dtí ceann that's the mór airgador muintir in eistíochta atá ar Ollscoil Warren Buffett agus tá sé seo méile, but really an áíir an rud atá sé héine rá ná becordit, go bhéh rud eile orthair líon dit, becordit in eistú a dhéanamh bhna tain. Agus má dhéanana in eistíonn tú onna tain, ní féidir le héine é sin a bhaintíocht. Agus má ag an tuair sin agus an nascaidir an ArdOideachas sin an rud atá a gceist leis. So má haon tú agus má thugann tú faoi cuasaí, cabbé level atá an tú, tá tú ag chur leis an sanolas agus leis na talan atá agat tain. Agus nuair támuid de caintenis maidir le cuasaí oideachas, cean an mór thróchtaí atá ann ná nímuid just a caint faoi cuasaí ArdOideachas, cuasaí formáilta, támuid a caint faoi cuasaí nabhéiremáilta níos. Agus san níos mó béime ag teacht agus níos mó brú a chur ar na hOllscoilení go náisiúnta agus go idirnáisiúnta chun fécinn ar an taithí síl atá ag daoine agus an taithí atá go san óna d'oibre agus fécinn ar an nascaidir éis sin agus deise chuirt gcuiste go dhéanam muid na aitheantas a chuirta sin. So sin ceantas na mór í go na hOllscoilena agus na Institute léin ar fad ag féchan dorthú. So Anis tá ag chacatí an bhaint agus bhí mar ágáil tam chun daoine chur chola leis seo. But, cahamudí dhéanamh, is léachtóir mé, is bhuailh mé caiimé dhéanamh, ní gan ar a líos, tagart amháin bheith si bheith chur isteach. So, feici si bh bhéidir go cliste go faoin trá seo ná capital déine or human capital. Agus Theodore Schultz a tháinig amach leis as a céidir agus go rinne sé an cinálín chur síos air. Agus an rud a bhí arála aige ná chuig dtí an pointe sin bhí anna chuid in an eistíocht ag torlú a gursaí chunas an próseáil a dhéanamh níos éfachtaí agus éfachtúla chun torgaíocht a dhéanamh níos sear. Agus an rud a bhí ag sesin arán ná ní bhiste dún agus sad fáis a táid
inistíocht a dhéanamh sa duine déine. Agus chuige sin dás an cuinceap seo níos de capitéal déine. Na tá go leor ligí leis an gcuinceap, agus nílim chun golasteach na ligí. Ba seo an cinálín capitéal déine tá neart daine inis tar éis sé seo hOllscoil, agus tá sé níos lárnathe ag an anchuid polisathe ag rialtais agus spartais agus mar sinnde. So da daine inis is achfanú. Agus is achfan tú gur cóirde a bheith gcónaí ag déanamh siar inistíocht dá, agus ceann den na písaí den siar inistíochta sin nach an tuairt féin na dachas, gon tuairt tú féin na curca cín agus mar sinnde. So ar nóí tá buntáiste agriocht tú len, do muintear tá choirí seo haraig, as má tá tusa ag déanamh inistíocht chéin, tá tú chuna bheith níos éfach túla, agus chuige sin tá tú chun níos mó airige nó bheith níos éfachtaí ar son cibé chomhlachta nó agriochta go bhfuil tú plé leis. Agus an buntáiste atá lei seo don duine déine, don duine individual ná, bhfuil tú a bhfad níos so glúisteach nó gur féidir go leid go háid cinálín ar nó Tomás chuid tú timppla crunne agus do bhain, bhí tú ná dul óid go háil leis an Ollscoilíocht, leis an leirgus síl agus leithnú a dhéanamh sin. So tá muidirna tá tá oringe in éiring, tá nach mór mar a glíonn siad massification a dhéanta dente gcuin ar an líon na daoine a hain go dtí an Ollscoil agus a rá go dtí tríú leibhéil agus mar sinnde. But an rud atá tar éis teach an cín, agus bhí mé an piece of curse Jack Mother le Generation Z, but I think it's kind of try to innovation, because when sé seo ceapan le nach mór gach glún a go háir in éireann. Ná an rud atá á dhéanamh faoi láthair ná an ceis seo faoin individualachas, agus mu chéanna chu cín tá na man hOllscoile an, so tá mar fad tá muid géirí mu sin héin a léirú ar bhealaí agsúla. Agus denmuid sin ar annachcha. Tá beidir go bhfuil an Instagram a goibh, beidir TikTok, cibé rudaí atá goibh, an támar fad tá an rud seo go ann madidir le bheith is a chionna chóir. So you are your biggest achfan. Agus chuige sin tá tú chuir tú hain aráig an támar fad. So is mailim an farseo go mór, mar tá sé cinálín cantalach. Cam go am tócaí le daoine cantalach, but gurgéibh tá sé anna bheith a caint faoi seo, agus a caint faoi an dóí go bhfuil cinálín an brú seo anis ag teacht, agus go bhfuil sé cinálín inis tócaí mar chuid an glún, sin héin inistú a dhéanamh sin héin a chur aráig, mar ar nós gur féidir le gacha aine a bheith na fáilteóir inis ar na man hOllscoile, is chuige sin is féidir leat a bheith a slóirtóir seirbhísí, agus is féidir leat airigad a héine dhéanamh sa chomh. So lear mé pí a bhí sin ná cean na cuinceapanna eile tá tagtha cí ná feictar dún ribh seo bh muidir caint faoi ibrithe go ná ibrithe, but táid ibrithe bhaid sin go dtí ibrithe ólais. Bhfuil an lúg sin ar chur ar an méid ólais gur féidirling a cornú a úsáid agus a athroch lú. Agus níl aon drám faoi le go bhfuil inis tá teorann imi sios. Tá níl ólais inis carnathes na hOllscoil na bháin, tá sé nach éonáid, agus chuige sin feictar ar ghaoine inis mar ibrithe ólais nó mar sin de. So chuige sin fálam formáilta agus narbhéireáilta atá gceist leis, bíon líonraí pásanta agus profisiúnta anna hábhachtach, so bhí Tomás a caint faoi pobal an son, so tá na pobal an seo Har bheith luachfar, tá muidir fad an seo ar scátha chéile, agus tá muidir fad ag tógáil as a chéile, agus ar fad tá muidir ná rudaí a bhaint le chéile amach. Na trascilline or beidir goil sé seo cliste goibh transversal skills. So ceirdí na skilline atá ag tastáil ón éasóg ó muidir fad anis chun marachtáil sa damsa. Rudaí ar nós cursaí tiontríochta, rudaí ar nós cursaí cineireachta, ceistin ar nós ceisna etice agus mar sin ar fad. So tá na rudaí na skilline seo a bhad níos tábhachtaí agus muidna mar chuid an damsa agus muid ag feimú mar ibrithe ólais. Rudaí atá breúing ó thaobh cursaí Ollscoile de, so I gcuil raisina ó feiceáidir go institúideacha, tá neart brú a chur ar na hOllscoile agus na institútí orlain ina thomláin. Cuid acúm ná bhfuil dintear uair ag teach go craoin, agus an rud an éireann síos an chuirsíos in dhéantar ar an litríoch ná bhfuil an ecology, the credential ecology ag ahrú. So tá níos mó daoine i mbun bun céimine, iar céimine, tastas, agus an omad rudaí agsúla, agus tá an Herbert ag torliú ar seo. So lear mé pí a faoi sin.
Tá an nasc idir cuasaí oideachas agus cuasaí oibre. Aon duine a bhí ag bhiontar tu go dtí séin an bhrú agus an mulla agus an tarraingta bhí aganine agus muidig munar céim ag an am go gula amach agus an nás sin le dhéanamh le fustóirí agus a lehéid. And then tá notion seo de umíocht gan teorann, so cén cíletála sin. An cíletála sin is dócha ná is tá neart ibróirí inis mar dhéartha agus iad chur oideachas formáilta, nabhfhoirmáilta agus mar sin de ar fáil. Agus ní gáid just smaoinmh roimhe seo go gaiigh se freastal tuis go dagan tú ó glasnaín go gaiigh sa dul sús a bóthir go dtí Ollscoil Garbhlach Lia, nó síos a bóthir go dtí Coláiste na Trínoide, nó isteach go dtí nó isteach trasna na Cathrach go dtí UCD. Ach tá datar éis éirí níos cúnga ar bhaile agus tá bhd níos mó daoine ag gul Harris agus ag gul aonóideacha agsúla agus go bhfuil si sin inis in ghlachaí agus just ghlacha mar rud anna é an gnáród a déanamh. An fálam ile canéil, seo an rud agus beidir go nnéanaí Andy trocht ar seo, tá muidenas na hOllscoilena tar éis anathrua eáil agus bhí muidir caiint faoin pandéim canálín mar an cliffhanger moment, you know. Gur aithring muid an son, bhí muidir gcónaí caiint faoin fálam digatach agus a lehéad an fálam ar líne. Ach inis tá cinálín na hOllscoilena agus na Coláiste ar fad ag tuairfeanara. Tá daoine ag éirí a bheith ag pléil sin fálam ar bailí agsúla, agus cén dóigh gur féidir linn tathú le son. Seo an ceann go gcuirm hain spéis ná an eispéiris n-Eolaíochtaí tubaltóra, agus an cíletá ná réire le sin ná tá taithí comór sanna gan inis le bheith ag plé le n-Eolaíocht a bheith ag obair a gceart, ag obair go má, tá muid ag géirí ar bhealach faoi le, níl muid sásta ghlacha le siomhanna idirlín nach bhfuil ag obair, níl tá muid ag géirí go mac gachrod ar bheann ar leibhéil an ord. Agus tá brú a chur inis ar na hOllscoilena agus na institúí léinn, digad tú a dhéanamh ar na seirbhísí uilig nach mór a bhhaineann le an churann siad ar fáil. Sin íon na seirbhísí formáilta ar nós na seirbhísí takeíochta fáilama agus na cuairtaí fáilama, ach seirbhísí níos leithne, so tá éileh ag teacht óna mic léinn ará linge nó tá muid ag éirí cuasaí cóirlachán agus tá muid ag éirí go mbeadh sé sin ar fáil dún gur féidir an bléic teag sa chur ag chorlóir, nó tá muid ag éirí takeíocht leabharlanna áilt ar bhailí agsúla agus tá muid ag éirí takeíocht annach chud takeíocht agsúla. Ach tá an cinálín eispéiris sin inis a goibh ghlachamuid leis gur bééis sin an caidan. So ní féidir leis na hOllscoilena ará it's just má galóir, gaig se fehebh ag ggur cuasaí registration nó chlórachán ar fatréimh se fada. Tá sé bheith géirí chlórú ar nós gan dóigh go glóiríonn sibh de aon seirbhís nó aon clifa ar lína agus mar sin de. No, that's yeah, you see that? So, Saki sibh an taileh a gathú, so tá chun déireadh seach a ceannas na pointí sin, agus ceannas na rudaí mór aithre ná na haithre tá teacht ar an eolaíocht cuasaí agus mar sin de. Because it's dócha mar sibh nuair a bhí me ag teachadí sure na háir teiste, well nílas go chur mór an breúir mac dúirlumm, tá tú go ag an Ollscoil nach bhfuil, okay, grand, yeah, ará leat lína amach an bhirm CAO, agus that was tau. But inis tá éilm with roundaí ag daoine agus féidir dul ag caistal gulags cuasaí beagaí and of cuasaí móra nó cibéiread. So tá an aithriú trééis seacht le aimseir na pandéim tháinig ul aithriú ar sin, so feictar dúin gur tháinig furbert ulmhór ar na mú platforms agus daoine ggéanamh cuasaí ngach éóid. So chuig ceann a go bhail an ceapan chuigú ceann is mó ar down future learn chuide sin ó sé 7 milliún daoine a bheith chlórathe leis go dtí 2 milliún duine a bheith chlóra leis. Chuig Coursera agus edX just bhína figurí do creta. Agus chunig muid an rud céine ó chéibh daoine a géirí cuasaí a dhéanamh na cuasaí a dhéanamh muid agus chur muid ar fáil chumá ar lína mar sin. Comhalta sin tá arúntocht. Now nuair úsáidim se an dintor, as focail nach cinálín síon go málamsa, ceam go cinálín sean mar ocail, but ócéibh céimena agus mar sin de. So an bhfuil an bun céim nó an iarchéim fós mar an rud ba chóir go daoine a dhéanamh, agus ar chóir má táid a caiint faoi fálam fad saoil
ar chógamach muid agrád le duine atá sna chuigedaí, sna dahadaí, sna trocadaí, sna féidir fiú ba cuair dóibh ar chéimi anamh, nu an bhfuil bailí eile le smaoine faoi. Agus ag an trád an saoil céir é an bailach is fear chun chun bheith lé le cursaí agus mar sinnde. So sin cuid in na ceis na ghfuil na hOllscoile a géirí strachelt lo fé láthir. Tá ceis maidir le cursaí ruachtainna. Chathair níl tá na teorann le síos tá daine ag tuairt faoi tá na bailí isteach na institútí léinn tar éis éirí anna éasca nó níos éasca a riamh. So it's not just teorann de dhaoine atá goláán, tá níos mó daine goláán. Bud a dtíorthaí agsúla tá ceis na fósán maidir le ceis na ruachtainna. Ach feicimid na go bhfuil me ceis na ruachtainna a gcuine agus tá feicimid é seo ó héh daoine na hhéireanní nua tá isteach na gcaolóra agus mar sinnde, so támuid ag béimiid ag léile sin. Ahantas don bhoghlama ag an obair sin ceann ómhór agus an céad cabadéil eile in ag na pandéime. Yep. So ceantas na mór rudí go bhfuilm se ag lé leis fi láthir ná an cuinceap seo an micro-credentials. And micro-credentials nó micro-dhéontóir nó micro-creadúntaí is cur chuige nó is cinálín trocht é seo idirnáisiúnta a tuchtréid éirí leis na coppla bliana nús agus táid an príomhród a táid a géirí a bhaint amach ceappa ná chun rá leis na hOllscoile agus na institút bhfuil bailí agsúla le cursaí a chur fáil. Bhfuil bailí agsúla go leolómí daoine chunas tuairt faoi píosa foghlama a dhéanamh, beidir chun scéal nua Herbert na inúlachtú nua Herbert. Agus tá an bhrú agus an cinálí nasc ag obair na hOrpa ar an obair seo. Anna chud bartais go díomhíochta so fiúma ecinn tú ag stiff ag leibhéil na hOrpa bíonn siad a caint faoi ná na trasdul a rís bhí méid fearlam anna chud ó terma.ie. So na trasdula agus na haistrithe móra, so beidir go coolla si faoi na green transitions, the green and digital agus mar sinnde, na cín sin ar fad. Seo híad na rudaí go bhfuil an Aontas Orb feicil ará níl an táim a gcuin go gathach daoine an túfás ama agus is méid mór an ama tuairt faoi buncéim nó iar-céim ar feadh gábhlín nó tríomhlín nó ceirmhlín, cibé rud atá an. So céir é an bailach ar féidir linn cinálín ordú a dhéanamh an leibhéil ólas atá gcuoine ar na rudaí seo. So an tain agus fós féin a bheith pléile rudaí ar nós an work-life balance agus a lehéid cén dóigh ar féidir linn. Agus seo hí cuid in na rudaí atá siad caint faoi le micro-credentials. Rialtas na hÉireann cosúla anna cuid rialtas eile ar fud fad na hOrpa tar éis neart airgad in eistúsach na cuin ceapanna sin. So gear cursaí a chur fáil atá díirithe ar scileanna faoi le a Herbert. Sciil na n-Eolaíochtaí go mórmhór sciil na inaltóireachta thar disciplín ar fad. Seo rud an Aontas Orb níl gula ann, bud an príomhród le rá ó héamh an Aontas Orbach mar gur pobl mór sin le céhhéid 27 stáit. Tá siad ag géirí go rathmuid ar fad sa tróchéine chun taú lei sin an rud sin a raibh go mbeadh tú ná dul ó tír amháin san Orb go tír eile agus má dhéanann tú micro-creadúnta an áidhhain gur nentar é sinna ahand gosúla a céimnú de iar-chéim amach an seo. So Sean Kirschie's Kidolín ó héamh na hOrpa. So micro-creadúnt is tafad ar an bhoghlama atá déanta ar líon beag de eolalam ach tá measa únathe de réir critar atá sanathe agus tréarcach. So an rud atá i gceist leis ná go bhfuil drám atá cinálín cálaíocht a buint leis tar éis rá, yes tá tú tar éis agus tá tú ann é seo a dhéanamh de réir na torthaí foghlama atá ann. So yes tá tú ann an intrafúm sin na úsáid agus go raibh si tar éis é sin a bheas. Agus chuige sin bíonn táid a géirí cinálín an luach céine a thuirtas na cursaí seo is mar atá ag na buncéimena agus na hiorcéimna chun an cálaíocht céine a cin tú leo. Beidir nach raibh meisteach a cuiile rudaí seo, but just an rud an dhearann sé ná in an Chathair tá cinálín glúiseach dain ar rís chun gachéine cinálín ar an leathnach céine ó héamh céir atá chur ar fáil. Agus go príomhúil an rud atáid a rá le ná ghfuil siad idir méid áire, so tá siad anna bheog nó píos beag níos mó, gohfuil siad incrochta, so sinna rá má dhéanann tú ceann amháin gur féidir le coppla ceann a dhéanú, agus an son béidir gur féidir le tasta sa bhaint amach, nó bun céim a bhaint amach, nó iar céim a bhaint amach mas míon leat.
Gwyl siad cóchuma, agus an rudatá gceist le cóchuma, ná gwyl na hOllscoilena nó cibé Institute Léin eile tá tuairt fuhanó nó a chuiríd ar fáil, tá rééis a bheith ag obair le drám tíomhamón i drám seachtrocht le iad sin na Herbert. So tá sé sin spéisiú agus DCU, UL, na hOllscoil ar fád, UCG, tá ar fád tar éis a bheith ag pléile seo. Tá curcuigi agsúla fálamam because Brand sé cinálín ar na cohorts agsúla, so mar hampla seo just sampla gaibh. So ceann den na cursaí go bhfuil daoine géirí a chur fáil ná rudaí at gur féidir lo ar nós ceistena contasaíochta sé. Well, a ggóhéex bun céimethe atá beidir tréis cursa alína nó bun céim alína dhéanamh ach tá fecinn siad crap le gágam le scileanna na gnó, chuige sin denna siad an cumún cursa seo. An rud atá feicí ná bhfuil na daoine sin na géirí sin ar lína. But thugad tú go daoine beidir atá pí beagnaí sinne agus beidir go taithíach agus tá siad na géirí an cursa canan céine and if staring siad actually no táimte actually géirí casa le daoine eile. So chuige sin an rud an néantar ná go bhfuil na hOllscoil na sástaí an cursa chur fáil ar bhealaí agsúla ag brath ar an drám gúil siad a géirí pléilo, agus tá sé sin táchtach. Darbhú cáilíochta because chuige sin so tá Ollscoil Chathair Bhlach Cliath, tá Ollscoil Gaillimh, tá Ollscoil Chorcaí, tá muidir fada rá gur cursa de chuid na hOllscoile seo, tá muidir tuair creadúntaí cóibh. Agus chuige sin ní bhiste dúna a bheith sásta ghfuil cáilíocht a foioi le buintach lo. Agus chuige sin má tá creadúntaí go lo, tá matúnú formáilta genta orú. So go seaí sé. Agus seo cean an bhainein le cógaslan goimiide go breú amach foioi láthair. I cuiidú lo son an fráma CPD nó forba profisiúnta tá acu son a theasrú isteachadí curchlaige ó thaobh na mion cursaí. Okay, neart rudí ag siúla DCU, seo an fógraíocht tar ceann DCU tá sé gentaí a gomanis. So neart cinálín tugra ar siúlagan. Microcreds is tugra go bhfuil na hOllscoilení ar fád páirteachán tú. Ní na hOllscoilení technoliaachta, bud na hOllscoilení nó Gaillimh, Corcaigh, Mairéad, UCD, Cliath na Tróide, tá muid ar fád buintach leis, tá muid ag tar éis platformach ordan na chuirla chéile ag gur féad le fechan ar na gursaí. Ar nó DCU tá muid Comhalta Taighde seo, so tá observatory cruthúgain, tá an Tá muid tréis seo cinálín tionscnaimh atá goin DCU Futures, agus tá sé sin buinte ag cinálín ag ahrú an dóigh gofuil muid ag tuairt faoi cursaí bun céimthe, so de céim churtha fáil de goin agus denna bhid ahrúir. JD Advance tá DCU ag obair le drám timpeall na hOrpa, agus tá muid ag fécint ar cholachtaí beaga agus go isteach son agus rá céir atá uamh ó thaobh dige tú agus mar sinnde. And ag an ECIU tá muid ag play le I think trí nó darag partner agus timpeall na hOrpa ag chur mion cursaí ar fáil ag gceist na environmental sustainability agus a lehéad agus mar sinnde. So feictar dúine like ní léon bhealach faoi le bheith a dhéanamh faoi seo agus sinna fá bhfuil na tugraí agsúla ar siúlagain. Seo an ordáin atá ag na hOllscoilne ag chuirt na cínar fád ag DCU agus sáil seo, but bhí me géirí seo hispáintíomh. So an tá takeíocht ag an réaltas faoi láthair agus raithí sé seo ará go dtí fethe cuaig. Dó son atá géirí tuairt faoi cuidan na mion cursaí seo, agus ní sé just takeíocht ó thaobh na cín an Ghailinn, takeíocht an na cín trí bhean na Gaeilge, but ag takeíocht ar fáil de neart cursaí suas go dtí uchtó fan géad ag an HEA faoi láthair. So feictar tá DCU chur fáil na Hilbhán banistí straitéiseach, Gaillimh an analís so congóíochta, caiid an ifigúil, agus limnach an son an cóteáilteangas an ionna d'oibre. So má tá spéise go bh feici sibh go beidir gohfuil cursa an son gur féidir libh curs deacair agus gur féidir libh lascanna oildarthú. Neart roiite go neart tásúla go gur bhain sibh rud a cinnte amach sin agus má aon ceisna go bh blaci mé lo. Gur míle maigí.